Wah, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali ya sekumpulan hewan-hewan. Ada si jerapah, bebek, sapi mo, dan masih banyak hewan-hewan yang lainnya nih teman-teman. Dan di dalam rumah warna-warni ini banyak sekali nih hewan-hewannya. Dan semua hewan-hewan di sini akan kita angkut ya, dan akan kita naikkan ke dalam truk berwarna-warni ini teman-teman. Oke, kita langsung saja mencari hewan pertama yang akan kita angkut. Wah, lihat. Ini hewan pertama yang akan kita angkut ya. Ini si leher panjang, si zebra. Wadidaw, keren sekali zebra ini ya teman-teman. Oke, kita naikkan saja ke atas truk yang berwarna merah ya teman-teman. Wah, keren sekali ya teman-teman. Oke, kita lanjut mencari hewan selanjutnya. Wah, lihat. Ini si bebek teman-teman. Wadidaw, ini bebek Alaska. Keren ya teman-teman. Kita angkut, kita naikkan ke atas truk yang berwarna merah. Wah, keren sekali ya teman-teman bebek ini. Wah, keren. Oke teman-teman, kita mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, lihat. Ini si sapi mo ya teman-teman. Wadidaw, sapi mo berwarna hitam dan putih. Akan kita naikkan ke atas truk yang berwarna kuning ya. Wah, keren sekali teman-teman. Mantul. Oke teman-teman, kita akan mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, lihat teman-teman. Ini si unta ya. Wadidaw, keren sekali unta ini ya teman-teman. Oke, kita lanjut menaikkan si unta ini ke atas truk yang berwarna kuning ya. Wah, keren sekali ya teman-teman. Oke, kita akan mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, lihat teman-teman. Ini si sapi mo. Sapi mo berwarna pink. Wadidaw, keren sekali si sapi mo ini. Kita naikkan saja ke atas truk yang berwarna oranye ya teman-teman. Wah, keren sekali ya teman-teman. Mantul. Oke, kita akan mencari hewan yang selanjutnya. Wah, lihat. Ini si zebra teman-teman. Wadidaw, keren sekali ya zebra ini. Kita naikkan juga ke atas truk yang berwarna oranye ya. Wah, keren sekali ya teman-teman. Mantul. Oke teman-teman, kita akan lanjut mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, lihat. Ini si sapi mo. Wadidaw, keren sekali sapi mo ini. Langsung saja kita naikkan ke atas truk yang berwarna pink. Wah, keren sekali si sapi mo ini. Mantul ya teman-teman. Kita lanjut mencari hewan selanjutnya ya. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada si kingkong dan si buaya rawa. Wah, keren sekali ya. Kita angkut saja si buaya rawa ini. Wadidaw, keren sekali buaya rawa ini. Kita naikkan ke atas truk yang berwarna pink ya. Wah, keren sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, kita akan lanjut mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, ini dia si kingkong. Hewan selanjutnya yang akan kita angkut ya. Langsung saja kita naikkan ke atas truk yang berwarna biru. Wadidaw, keren sekali. Oke teman-teman, kita lanjut mencari hewan-hewan di dalam rumah warna-warni ini ya. Wah, ternyata masih banyak hewan-hewannya ya di dalam rumah warna-warni ini. Wah, lihat. Ini si kuda poni. Wadidaw, keren sekali. Kita angkut juga ya. Langsung saja kita naikkan ke atas truk yang berwarna biru. Wah, keren sekali ya teman-teman. Wah, lihat. Truk-truk ini sudah penuh ya, terisi oleh hewan-hewan, dan semua hewan-hewan di sini akan kita kembalikan ke dalam kandangnya masing-masing ya teman-teman. Oke, lanjut Pak Supir.
Wah, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali ya sekumpulan hewan-hewan. Ada si jerapah, bebek, sapi mo, dan masih banyak hewan-hewan yang lainnya nih teman-teman. Dan di dalam rumah warna-warni ini banyak sekali nih hewan-hewannya. Dan semua hewan-hewan di sini akan kita angkut ya, dan akan kita naikkan ke dalam truk berwarna-warni ini teman-teman. Oke, kita langsung saja mencari hewan pertama yang akan kita angkut. Wah, lihat. Ini hewan pertama yang akan kita angkut ya. Ini si leher panjang, si zebra. Wadidaw, keren sekali zebra ini ya teman-teman. Oke, kita naikkan saja ke atas truk yang berwarna merah ya teman-teman. Wah, keren sekali ya teman-teman. Oke, kita lanjut mencari hewan selanjutnya. Wah, lihat. Ini si bebek teman-teman. Wadidaw, ini bebek Alaska. Keren ya teman-teman. Kita angkut, kita naikkan ke atas truk yang berwarna merah. Wah, keren sekali ya teman-teman bebek ini. Wah, keren. Oke teman-teman, kita mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, lihat. Ini si sapi mo ya teman-teman. Wadidaw, sapi mo berwarna hitam dan putih. Akan kita naikkan ke atas truk yang berwarna kuning ya. Wah, keren sekali teman-teman. Mantul. Oke teman-teman, kita akan mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, lihat teman-teman. Ini si unta ya. Wadidaw, keren sekali unta ini ya teman-teman. Oke, kita lanjut menaikkan si unta ini ke atas truk yang berwarna kuning ya. Wah, keren sekali ya teman-teman. Oke, kita akan mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, lihat teman-teman. Ini si sapi mo. Sapi mo berwarna pink. Wadidaw, keren sekali si sapi mo ini. Kita naikkan saja ke atas truk yang berwarna oranye ya teman-teman. Wah, keren sekali ya teman-teman. Mantul. Oke, kita akan mencari hewan yang selanjutnya. Wah, lihat. Ini si zebra teman-teman. Wadidaw, keren sekali ya zebra ini. Kita naikkan juga ke atas truk yang berwarna oranye ya. Wah, keren sekali ya teman-teman. Mantul. Oke teman-teman, kita akan lanjut mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, lihat. Ini si sapi mo. Wadidaw, keren sekali sapi mo ini. Langsung saja kita naikkan ke atas truk yang berwarna pink. Wah, keren sekali si sapi mo ini. Mantul ya teman-teman. Kita lanjut mencari hewan selanjutnya ya. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada si kingkong dan si buaya rawa. Wah, keren sekali ya. Kita angkut saja si buaya rawa ini. Wadidaw, keren sekali buaya rawa ini. Kita naikkan ke atas truk yang berwarna pink ya. Wah, keren sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, kita akan lanjut mencari hewan yang selanjutnya ya. Wah, ini dia si kingkong. Hewan selanjutnya yang akan kita angkut ya. Langsung saja kita naikkan ke atas truk yang berwarna biru. Wadidaw, keren sekali. Oke teman-teman, kita lanjut mencari hewan-hewan di dalam rumah warna-warni ini ya. Wah, ternyata masih banyak hewan-hewannya ya di dalam rumah warna-warni ini. Wah, lihat. Ini si kuda poni. Wadidaw, keren sekali. Kita angkut juga ya. Langsung saja kita naikkan ke atas truk yang berwarna biru. Wah, keren sekali ya teman-teman. Wah, lihat. Truk-truk ini sudah penuh ya, terisi oleh hewan-hewan. Dan semua hewan-hewan di sini